Namalo nami siap bonani hasuhuto kami nungai pasahaton. Boras sati asa sati dala tujulu sati dala tujai, horas dala tujulu hipas dala tujai. Huti pame di sopingan nahot dohot di pemauliate siatu kon ni boru ni rajai dohok boras pir asa pir ton di matuku horas ton di madingin pasu-pasun itu hatta dangolo hami manotori ang korang jolo hupangi dohami asa totong di pasu-pasu Tuhan asa dohonon nami boras patinitano na huingani hami asa totong makorasi amat tanah mertua di batas asa tong mamasu-masu situan natorok asa tong madok koras dalaga bitu kami hupasa tami otu musik nami asa bek kamu na hata nauli hata na ring kasiduk buti kami. Jadi maulaya tema dihamu apalah dongo Gabe. baga sampurung inon. Jadi tersongonon hata ni nama tua memadok tutu asa sukut do mulai di hata sisi mulai di hum. Wata kami hamu siap bonani hasuhuto siap luak muna luak si hadawan di perdalana kamu dang dapok mara sahat tutuzungan di bagas nami di sebagat ding tua nami tong di bagas akahi paso. Di suku kamu na haruan ni nauli haruan ni daring kata sadusan nami nama lo nami wata kami hamu na rotu luak namion ala nunga jumolo marujung nguru ni sada ina na huwa olongi hami ala honni asaboy hupuk kahami ulaon ya manukup penamalo nami di hata gabe hata horas ima haruanna ima barita gabe ima barita horas sino boti hami. Jadi maulaya tema tutu jalan nunga di pabahamuna do hapena ala naung bu do hape sada ina siap bagas muna jadi di sope amang suhu nami asa pak ni horomen na tutu pak ni gaja todo tutu hamu anak ni namora bawa puni raja jalana si botoroha jadi di son adi pasahat tamu tu hami songor ringgit situ suara asa songon hata ni nama tu mak asapi rumah poki bahul pas salongan di panading ni inang nang sahur matuon sayang giak matutu saya lam tu firma ton di jala cowok na di hamu wakka pangomuan Matutu asa hupa 2 lima mangsu nami gabe asa tupuan si bagading mah di atas di pardingdingan di panading ni denang nang sahur matuon horas mamu sadu na nawarangki sa jala hu mars pairing-ringan Matutu asa upat 2 lima mangsu nami asa habang men nasi buruk songkok tu papia horas mahamu saluh nasuhut suang songoni mahame nasinarea Matutu jadi amang suhu nami gabe asarap mangido tamiak kita tu tuhat tadi bata songon na songol lang taulah nanti amang oke jala marhitihon uning-uningan do jadi soma jolo hitan do di tempat tak pemaromu se buah-buah siak kami masuk majolo amusu tujuh oke dengan kita berbaris ada hasuhuton
Rodi, Baitul Luhari Sugijang, asa horas, boru siakangan. Ang nai siya betakoy. Non. Okay. Baitul Luhari Sugijang, asa tapit sabuy tamara. Najino madagot pinaulak botari Paridana sutsuk perlepan natabo Raja nami rajani pada nami Alanai ngulan nami ma tortor suhut Godang suhut nami Perjolo aluh lodamang majo tu aputta nomor tua debata Aido mulani nasana adong di Portibion mau lihat tema nama lo nami yuta damang ma las alul matu sahala raja na lihat na lolo termasuk ma itu sahala ni kadong sahuza asobatul halimah amima amang nama lomi ala luha mamang tusalannya kerajaan hula-hula nami sudesian gijang satu toro asai dokon nama tua siajur mula-mula siajur mula topa amang nama lo nami badamang mano godang mula-mula las padomu manang tu soba-soba mulai tema amang nama lo ni nungatung mata godang marurat tutor marbulu tu gijak popar na tutor nunga marliat tami di son songon marliat na lulu asal lihat ma panggawian lihat parorasa di penopar na tutor baidamang ma godang liati
godak syuki asa masih syuga kami nama ramarangi do namar hula-hula baru baik damang mak godak syuki
sopas di bagas roham husiput tu na tuat teh tu bapak tahun asa hujalo godak parusubi amang nama lo nami nunga maras rohami di jauh Tuhan inong nami na holong yon lau ibana paingani di labung na ima ingan nanda pinaradi di Yesus Kristus di ibana asa segi habatahon nami do budaya nami perlu kami nang marhusi yang terakhir baik damang godang parhusibi. di damang lain nang perlu di lain nami. Jadi di bagi doa namin yang Tuhan muamang perkasi namin asa mangido udah leleng dohami rap dohot day nangon di pangarat Tuhan tu masih gudang do aka kesalahan kekuranganku asa giat nian ami aka anak konna boy sehat-sehat boy dengan sude ahanan ulan ami asa di lihat Tuhan totong aka dalan rezeki asa boy kami di bekasan holong nasian debata utru bobi di rumah tangga nami asa boy kami marsia juan asa boy di pasikolahon kami aka anak namion ai do tonani dai nangon ikon sikola na tibodo benomo pahupuki dari tung omah horoha na terjadi ditiki parlau ni dai nangon berteriak doi mana ni nangon dang pinoto nai nama parlauna HP
Bui itinggal hod nangarong ito nahon manang naha tu di basoni. Mungkin kesalahan ni baru mungkin nabiasa na do boruna modum. Alibu ama orang ini hacit mual ihilala baru jadi agak tu dapur sawatik terpodem mak apa berteriak main angon mak ini terhicca tahu dobo uripu do boy manang na hata sakababa boy begok kusiad di nangon hape dang adong be nang makatarunya de nangon ali dang tolak be i maparlona se tu hal be nangon asa dilen yan marang na hata terakhir poda sian de nangon ali sebelumna nunga dilean akka hata nasihat asa anggiat nyan boy di ulah kami akan nasihat ni de nangon doh damang bison asa hatop terapul rohani damangon asa boy dibantu kami sudi akka nahubar tu sigan ukar apa au do nang jonok tu omaon ala na hutakku na jonok akka ito do adik duduk pengaratuan pesan ni neto ikon lam jonok tu Tuhan ikon lam setia tu Tuhan jadi mangido mau tu hula-hula nami melalui permusik asa lia magodang asa hot asa lam sol hot memuji Tuhan godang puji-pujian memuji Tuhan ma aido tanai netueton asa yes memuji Tuhan menyambut kedatangan Tuhan na pada hari ini. songon baru siap budan di Inangon. Memang sebelum COVID rodo Inangon tu Jakarta marubat tu Bandung
alenung sian Badung di bagas nami di Jakarta lebih kurang ono bulan inangon. Jadi itu maselas dorohan nami mangide inangon selama di Jabur Pak Dotami se mata inangon tu goruna. Mau lematuan no nau ngate resort ngasonang beraro hamat ono bulan nau diurusoin na. Jadi di parangan inangon tu hami songon au sendiri sebagai helana. Tungna si matuana burju do inangon. Jadi baik kamu majamang perguci nami asa isep bahami inangon khususnya do kahula-hula nami do amang isun nang songonnya ketamiang na tu hami do itabay tamiang akan nanengro untuk akka silas ni roha. Jadi baik majamang godang inang namalo marhela. Nah semangat na ya mangunang jadi. lain nami dohot iwoto nami suang soni nang bere nami ibebere nong di patopahamu disiuk kamu diteberi kamu hami dohot ringgit sitio suara siang kia matutu tuhat tadi bata memasuk-masuk hamuna daging nang tol dimuna pe dapok matong nani luam muna jupang najina lah hamuna
terlumbu bimanang sakap ni rohamuna di patu-patu hatta sudah dipasau tu hamuna tu hatta nomor 2 de batama nama dongani hita terlumbu bihamuna di sudena bere nami iboto nami boru nami lain nami nang ibe bere nami pesaluhuna tu hatta ma nama dongani hita saluhuna di peninggal honine tua-tua totong mahita tu sadani roha lau mengurus di pernguluan ni bapata na tahaholonginon asang kiat 7 nerdion di begasalas ni roha bapat tahun mergejang mengumur na tutu buit pa ado pa bereng-berengot terope 7 nerdion butima tinahul mual tio bina itu pahunatan badamang masih tio-tio las baduma nang tu hasatan nyon pangarkarina